Khitinakasa jumanakaxa irnaqt'apxta aka Radio San Gabriel, taqi Bolivia markpacharu yatt'ayasa, hasta anqaxa markanakkamaw kawkpachaxa purt'awayi yatiyäwinakaxa. Wali sum jumanakaxa trabajt'asipktaxa neutralmente, jan khitirus favorecisa, jay ukhamaw trabajt'asipkta. Kawkpachaxa nanakapi akhama campon irnaqirinakkamax wali llakitäxapta jilat, ukat anchhichaxa nax purt'aniwaytxa directamente ukham ukanak arst'asiñataki, porque jiwasnakatix jan arsusxañän kuns, kawksa, conforme estás una taza de leche, sasay ukhamay q'aranakax piensapxix, yasta amukïxañän, juk'ampix jiwasar sillxatapxistanaka, mulanakat sillatjam sarnaqañay jiwasanakamp, jiwasanakpatxan sarnaqasiñ munxapxix jilat, ukat naxa purt'aniwayta. Waliki, waliki, jilata, ukhamaxa jilata Luis, kunasa jichhaxa, a ver, kunjamatsa, kunanakas, kuna arunaks, a ver, arst'ata wakichäwin jumankiwa. Bueno, jilata, anchhicha ratunxa, kunjamatixa wali hasta ch'axwantasipki, avionax jalaqtawayatayna qullqimpi, ¿no? Nayatakixa directamente nayan amuyujatxa, uka qullqixa lunthatat qullqi, ya. Janipi arsupxiti, kawkhats exactamente jutapkäna, kawkirus saraskäna, khititakis uka qullqixa. Jichhaxa sapxistuy, ¿no? Jiwasanakarux k'arintapxistuy, Santa Cruz jutaskän, pero lugaran uka sunankirinakax sumrakis uñjapxixa. Hasta waljaniw qhankatawayapxi, qullqixa aka Bolivia markasat aeropuertot mistsuskäna. Pero destino janiw sapkiti, kawkharu saraskän, yaqhipax sapxi, wiru wiruru, Santa Cruz saraskän, sasay ukham. Pero kunatakirak sarpachän para los empresarios, jach'a qanir jaqinakatakit sarpachäna, kunatakïpachänsa. Jichhaxa, qullq q'alxay waranukunchix avionapach jalaqawayix. Jichhax jilanakas kullakanakasaxa, sunanx aptasiwayapxi uka pampatxa. Janiw lunthatasir utap mantapkiti, sino pampat apthapisiwayapxi. Jichhax lunthataw delincuentes sas ukhamak jiwasanakar uka uñt'xapxarakistux, jichhax qawqhanis, a ver, katuntatanakax mä ñapa atunkanix jichhamaki amuyatax, katuntata. Pero ukat jichhax primer pachax kamsapxi jupanakax uka qullqix kawk saraskän, qullq sirvint, janis sirukix, o sino alasit qullqinch. Janiw sirukit, sino no tiene, kamsisa, no tiene valor, no sé kamsana kuna término valor, parlchix. No tiene valor legal, saskamakis sapxäna. No tiene valor legal. Jay ukham sasa sapxix. Pero jichhax jan valor legalanïkaspaxa, kunjamatrak uka basurt q'ipnaqaskpachän uka avionaxa. Jichhax kunatsa arrestor q'al katurapxarakpach jaqi, uka basuranak aptasipkchi, uka kunarak ñäkixa bolivianonakar sapchistuxa, no, esa plata no servía, sas. Ahora, a consecuencia de eso, jichhürunakan jiwasanakpurak q'al pithapawayxapxistux. Janipuniw qullqimpis ni kunas alt'asiñjamäkti, qullq primero uñasipki, no, janiw akax sirvukiti, sas, ukhamxay decretxapxarakchi. Janiw uka, este, nakax, serienakax walïkänti, sasay ukham. Pero taqikunatpuniw sunsjayapxistu, jiwasanakan jan usatx larusxapxakiw jila, ukaw jan walïxiti, ukanakatwa naxa wali colerawayt anchhichaxa, pero taqi jilanakas kamisati nayraqat jilanakax palt'aschipkänxa kullakasa, jupanakaxa jach'a chiqapankapxiya, arsuñatakix, porque dirigentenakax alantatkamakïxaraksa, kawkhats uka alantayasiñax qallti, kunatsa anchhichax akhamar purtan, aka dictadura jach'a q'aranakan amparapar purtan. Pachpa jilanakas pachparaki juchanixa. Khitinakas alantayasipxi. La Bartolina, Guillermina Kuno, departamental, Susana Quispe Alvarado, Lucio Marca, Luciano Quispe, Juan Carlos Huarachi, Central Obrera. Jupanakan kawsapay purtanxa anchhichax. Kunjamatix ukax aymar jiwasanakan ex dirigente jilanakasäskaraki, Alto Patans uka Roberto de la Cruz. Ukax indionak contraki ukan sonseranak parlasiwayix. Gracias a ellos hemos llegado a este extremo. Nuevamente, ellos han pedido, como Rafael Quispe, candidatonakax kunjamatix sipki jichhürunakan anqankapxixa, wali sum p'axpakïtapxistux, arxayt'apxistux, wali kusiskañ. Pero jaqixa, amuyt'asxañasay kullakanak jilanaka. Amuyt'asxapxam. Mä pit sartasxañän, janipuni walïkiti, akat qhipürunaka mä qawqhürunakampirchix, mayampixaya irxatäwinakax utjchinix combustibles, no sé, kunanakxay kamachapxchistani. Chix ukanakas, a ver, amuyt'añay, pero janipi khitinakas kamsxapxitix, dirigentenakas nada, ukampipi sataxix amuyt'asiñat sipansa, jupanakax alantayasipxi, jay ukalayku. Kunjamatixa aka primer urunakanx suma sartasitapi utjaskänxa. aka machaq mantiri Central Obrera Boliviana, uka Mario Argollo. Ukax sum sartasiskan, pero ukhamaru alantawayapxi, qhanqhana arunxa, y hasta jiwasanakaru disimuljapxistu, maysaru q'iwkipxtapxistu, listo, jay ukhamaw amukt'ayapxistu. Pero jichhürunakan jichhax khitisa nayraqatar sartawayani, khitis irptawayani. Janiw dirigentenakaskamskiti, hasta sarxapxakirakiw oposicionampis. Oposicionax kun saruxayt'i, akham ukhama, uka, janiw walïkit kunas, siwa arurukirakiw creejapxaraki. Pero jiwasanakpas pay liyit'añänixa. Kuna khitinakäpxisa, kawkinakäpxisa, kunjamas mantapxi. Nax akar walja kutiw jutawayt, ¿no? Antes de las elecciones. Elección nayraxanakax jutapunirïtwa. Purt'aniwayta, nax uñjaraktpï, aka Rodrigo Paz, ukat, kunsas, toda la oposición, mä platutxaynchix manq'asipchix. Kat khitirus Rodrigo Pazarupansa, ADN-rupansa, Manfred Reyes Villa, Tutupansa, Max, Johnny Fernández, mä platutxay manq'asipchix, jupanakax igualakïpxiya. Entonces, kunjamatix, a ver, antes de las elecciones, elección nayraxax, Estados Unidos jalawayapxi, kutt'anipxi, hasta Catacoran parlt'awayapxi, Estados Unidos jalapxaraki, Catacoran parlt'apxaraki. Entonces, kunra lurasipkänsti. Kunjamas lunthatañax jay ukanaka yatiqasipkänxa. Kunjamatixa, sañaxa, a ver, castellano arunxa, se pasan, pues, una consigna. Cómo se gobierna, eso estaban pasando, pues. Naxa qallta urunakanxa trabajarakiyätwa, pero janiw taqi tiempo trabajawaykti, policía taypins trabajarakiyätwa. Ukat uñjawayt naxa, Policía Nacional, las Fuerzas Armadas sirve solo para defender a los maleantes, a los delincuentes mundiales, a los nacionales. Ukanakataki sirvirakix. Bolivianakapar fusilt'añataki, gasificañataki, jay ukanakaki sirvirakix. Kunjamatix jichhürunxa aka Mayor Vargas ukax candidato sarasa, yanasiskarakixa. Ukax, a ver, Asamblea Constituyente khithawayt, na personalmente yo desde, kams despedisiwayta. Casa de campañapan, ukapan. Waliki, waliki. Entonces, ukhama khithawayt, pero khayanxa, kunarus jupax sarawayixa, alayasiri, bolsillanaka phuqt'ayasiri, jilata Luis, sarawayix, hermano. Jilata Luis, pachakixarakiwa, khapani jila suyt'karakistu, jupanakaru katuqt'arakiñäni, akharunakan juk'ampi parlt'askañäniwa tukt'ayañataki. Bueno, jilata, nax arunt'awaytu, 90 departamentonaka, ukhamaraki Chukiyawu markasan 20 provincianakaru, taqini amuyt'asxañäni, maest'asxañäni, ukhamaw sina sartasxapxañäni, porque janiwa juk'ampi suyksnat jiwasanakaxa, alanakas irxataskakiniwa aka urunakan, jay ukhamaw chix, nayrakipan yatsirak WhatsApp uksa tuqinakan pasaniwayaraki, ukat jay ukanakatwa naxa jalaniwayt qhanqhana arunxa jilata, y akat qhipürunakkamay, jumanakas ukhamakiraki hermano jilata, jilatanakax trabajt'apxta, kullakanaka, wali jallallt'atapxta, wancha urasana jilata. Waliki, waliki, jikisiñkama. Yaqha jilaru katuqt'añäni, pachapis istaspa, aksaru makhatt'anima jilata, juparurakiwa aru churañäni, ukat juparakiwa arst'asiwayäni, mayni jila suyt'karaki, jay ukhama, a ver, jilata kamisaki sasin ukhamax, a ver,